wakire usiwe yomwencho matigere asichinga kichi abantu abangeni go bacha kire orongendo n'ikisabari aho asoko gendaka aidha Nairobi bakurwa goshema chengumbu ishiko yense amayitu yagusi nigo bakwimoka kwagacha sengenchio kongenda kulie Christmas na gokwani abantu bamwabona kuburirie nga gokogenda kibara kuranche chuntereba chunga maisha ene kiango nga kwagendirie gari asobo itongo kanyankoro tobesho kwayerera orogendo naboroga netingo kanyankoro tobesho kwayerera obesho gocha gushiria magima kono nabo abanchani baitu bashiritia abanchani bamwe abasiginsa mu DFW simba yabasinesireting ina yo minto Pascal nasireti ngina biara yo minto Emma nasireti omoiboli iga abantu baitu twababolirie nga abantu abonse biginsa mu DFW ngana wanye to gukinga se Christmas toike asichinga cy'abantu abanchani bamintene tunyako batoko baremya kuru abagushi global radio twatumira amangomba ito manana abarenda ko bakata chinga kichoboro na obokindu obanene weka chinga kichinde asebalia mogo chengere Christmas, happy Merry Christmas na Happy New Year kuru abagushi global radio.